Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesukristo. Aadi na kita han Domingo han labing baraan nga lawas nga dugo ni Kristo. Ako Hisonia M. Alvarina, Vicarial Regent and Pro-Life Visayas Area Coordinator, Daughters of Mary Immaculate International, Vicariate of Tacloban, Archdiocese of Balod. Parahan niya na ha gospel power hawaray-waray. Amo ako ang buhi nga tinapay nga nati kang halangit. Mabubuhi hakadayunan anhin uman nga kumaon hini nga tinapay. Ngan ang tinapay nga ihahatag ko ha iyo, amo an akon unod parahan kinabuhi hakalibutan. Nagkasaramok ang mga Hudeyo nga nagsiring. Ano daw la ang pakahatag haaton hini nga tawo han iya unod basi kaunon. Ginsiring hira ni Jesus. Matuod gud ini. Matuod gud ini susumatan ta kamo. Kun diri kamo kumaon han unod han anak han tawo ngan uminom han iya dugo waray kinabuhi han iyo kalugaringon. May ada kinabuhi nga dayon anhin uman nga kumaon han akon unod ngan uminom han akon dugo ngan babanhawon ko hiya hakatapusan nga adlaw. Kay tinuod nga pagkaon an akon unod ngan tinuod nga irimnon an akon dugo. Anhin uman nga kumaon han akon unod ngan uminom han akon dugo mapabilin hiya akon ngan ako haiya. Sugad nga ginpadara ako han buhi nga amay, ngan may ada ko kinabuhi tungod han amay. Kun sugad an kumaon ha akon, magkakamay ada kinabuhi tungod ha akon. Amo ini ang tinapay nga nati kang halangit. Diri sugad han iyo mga ginikanan nga nangaon kundi nagkamatay. Anhin uman nga kumaon hini nga tinapay, mabubuhi hakadayunan. An aton pinakatumong hakatapusan, amo an pagkamahinungdanon partisipasyon hakinabuhi mismo han Diyos. Para matabo ini, ang Diyos pinaagi han persona han Mesiyas, magiging parte han kalibutanon nga realidad lawas ngan dugo, nabuhi nga naging tao. Pinaagihan lawas ngan dugo ni Hesukristo nga nakakaupod ha iya pagka-Diyos, iya igpapasa ha aton ang kinabuhi han Diyos. Para buhaton ini, iya iglalatag ang iya kinabuhi, nga nagpasakop han iya pisikal nga forma, lawas ngan dugo. Ngadto ha pagkamatay ha krus, ngan mabangon, ngadto ha bag-o nga kinabuhi, nga regalo han Diyos sa aton. Ha simboliko nga pinulungan ha Ebanghelyo ni Juan, ang paghisgot ha pagkaon han karne ngan pag-inom han dugo, nga ginpaugtas han mga Hudiyo, in nagpapahibarola han pagkarawat han misteryo han Paskwa ha pagtuo. Ginoo Jesus, pinaagihan imo pagkatawo, imo ginusa ang pagkabahin han amon kalibutanon nga pagkinabuhi ngan ansaad han kadayunan. Salamat han pagdaraha amon ngadto han Dios non nga misteryo han imo grasya. Amen.